Norda, Kaszuby Północne to kraina niezwykła, o ciekawej kulturze, urokliwym położeniu, kojarzona z piaszczystymi plażami, morzem i słońcem. Piękne plaże od strony otwartego morza i te nad Małym Morzem, jak mówią Kaszubi o Zatoce Puckiej, przyciągają w to magiczne miejsce tysiące turystów. Bliskość Bałtyku jest wielkim, ale nie jedynym bogactwem tej ziemi. Kaszuby Północne to także wielowiekowa kultura, piękna, choć nieraz skomplikowana historia i wspaniała przyroda. Cały region jest silnie związany z rzemiosłem rybackim, które od wieków było głównym źródłem utrzymania większości mieszkańców. Do dzisiaj na Nordzie pielęgnowane są tradycje rybackie, język i kultura kaszubska. Stowarzyszenie Turystyczne Kaszuby Północne, lokalna organizacja turystyczna, skupia swoim zasięgiem miasta i gminy, które wspólnie tworzą region o niezwykłym potencjale turystycznym. Każda z gmin i miast to ważne ogniwo turystycznego łańcucha północnych Kaszub. Kaszuby Północne. Gmina Krokowa posiada 18-kilometrowy pas dostępu do morza. Piaszczyste, szerokie plaże miejscowości wypoczynkowych Dębek, Białogóry i Karwieńskich Błot przyciągają wczasowiczów spragnionych wody, słońca i gorącego piasku. Amatorom sportów wodnych warto polecić przystanie w Brzynie i Lubkowie nad Jeziorem Żarnowieckim, gdzie na turystów czekają pomosty żeglarskie z nowoczesnym zapleczem oraz sprzęt pływający. Ciekawą wyprawą może być spływ kajakowy rzeką Piaśnicą z Jeziora Żarnowieckiego, który kończy się w morskich wodach Bałtyku. Gminę charakteryzuje urozmaicony krajobraz oraz bogactwo fauny i flory. Północną część obszaru gminy włączono do Nadmorskiego Parku Krajobrazowego. Poza tym cenne gatunki chronione są w 10 rezerwatach przyrody. Niezaprzeczalnym walorem gminy jest dziedzictwo kulturowe, zaznaczające się wieloma zabytkami o ogromnej wartości historycznej. Między innymi możemy tutaj wymienić kompleks pałacowo-parkowy w Krokowej czy XIV-wieczny zespół klasztorny w Żarnowcu. Piękna przyroda, urokliwe miejscowości, atrakcje turystyczne, niezwykła kultura rybacka, wspaniałe krajobrazy. Taka jest właśnie Norda, Kaszuby Północne, miejsce, które koniecznie trzeba zobaczyć. Kaszuby Północne, morze inspiracji.